papagayam na imbag nga orasyo amin, ita agundaway, isagot mi kada kayo. Ti part 10 compilation, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Di surat nga tayo drama itakat manipod ka ni pagayam andong. Sana pudpudno anagan. Dear Manang Biyanang, pakaragsakak ti agpalpalastog, agpalpalangguad ken agpangpangas. Diyak among amkas lang umato ti panagkita kiti bagik, no kasta ti aramidag. A feeling ko kat sikatak, takay kayat dak dagiti tattao no ado ti kwartak. Katapno nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Umutang ka, pari mataon. Ha? Ay, agpautang kaya, pariandong. Huwag ko mangarap. Ay, problema, mano asino, ti pangipautang iti kurta, ha? Ha? Ay, siyak man nga rin ti pautangan, paray. Apag isong, gipitak ita. Uray, 2,000 lang. Ha? Una yan, nagbasik. 20 mila, ha? Ha? Agba isong? Huwag ko alang arutin. Uno saan, 30 milan ti utang mo. Anya? Ay, sana? Dakkel unay, paray. Jak kabailan abayadan day ta. Uray, 20 mil lang. Alamat din, ha? Pari mataon. Nagpagpakasiak. 30 milan ti utangan. Please. Ha? Alam na, paray. Pagan nakadimot tayo. Nayunam ti utangan, tanay. Problema, manan no pang usarak iti kwarta. Agbayso ay ang agpapautang ka nun ni Andong, bete. Bagtit daging asawak nanang. Eh, tapay. Nakatsambay ti mula na tarong. Imbes nga ibang kuna. Saan? Tamapan nakit ipapautangan. Anya, ay iba kang mga ruta umutang akmag. Jak amo ano at dapay. Bagtit nga raw. Kat numapan na ipilpilit nga ipapautang. Nga uray dida ko maumutang. Anya, Mapan na ipaspasing dayag ti kwartana, nanang. Ay, masuruna. ay katinalam ko man atasikan ti mangibang ko. Maala kaya. Kat nuuk-ukupan na kanayon. Kaidaan na. Magsiar kan agdigos. Itugtugot na ti kwartana. Ay, yan. Di na itadkan ka ang asawa na. Ngamno iti sa bale, ipilit na ngay pautang. Day tangarod kat nanang. Iso amabagbag tit sanji asawa. Gapoy kinakaro a kinapalangguad na. Ne, ada kayo magahan dito pa kanan dito ili mangan. Uwan ba raw? Mangan kayo Wala pa talagang umaya mo mangan. Ay, manu kay amay na pong imaw. Asino ka kadwayaw? Ay nahado kami. Kadwa ka na anak ko. Kakada ka na pukaw. Nakabayag kayo? Saan pa ay di kampay menalpasan nangan baraw. Sige, di kagbayad na. Sakto agbayadan, tikin na niyaw. Ha? Ay nagado kami. Kababait mo Uray saklat tante libre. Puwera nagiti kakadwa ko. Saan Basta bayada kami, nakin na niyaw apong imaw. Ipakwin tayo iti kahira, ta siyak ti bahala. Nay, da kayo magaya man ti anay. Agawit kayo matay. Nagapon nyo ngay. Napan kami man nagpasyar. Kadwak dag ito'y kakasinsin ka. Ay, kastay ha? Mano kay aming gagakadwa ngay antay. 8 kami amay andaw. Kaya nakabayad kay itipliti yan. Ay saan pa'y? Madamdaman taon. Inton bumaba kamay. Sige, siya kung tagbayad antay. Ay ala. Ay nagado kamay. No problem antay. Bayad. Siyam kami amin di tapo driver. Bayadak amin ti siyam. Kasinsin, chimamba jay manugang mo nagmula iti tarunga. Maduma ti kwartanan, ang dinamagmatan dito'y lugar tayo ti kinabig time na. Wan siguro kasinsain. Kanayon kanupay nga kilibre. Nada makita na nga mamuna, ilibre na ida, uray na gaduda. Ay nahawan makunak dita kasinsin aneng. No commentak dita. Anti aning, umutang akman pa'y iti bagasyo. Apay nga umutang ka. Kat nagaduti kwarta di asawam.
Chimambansamat iti mula na tarong. Awanan ante. Impautang na amin ang. Anya, ne, apay ngay. Apay, saan na nang ibati iti para kada kayo? Awan ante. Masurunak nga ron. Aday pautang na. Ngam awan mairimit na kanya. Ay, Nagunag manin ti sinnaay mo. Naibos man nga minon ti kwartaw. ay, huwag nga raw. Ang sa nabalitan nakatulong nga magkiday. Nagpautang nga kadagitag kasapulan. Kaya nailibre dagiti awanan. Ngam awan mo't imbatim aparaken ka. Nagbambanugam a kwarta. Ngam sabali ti nairanod. Di ka man nakasta-kasta, tama di tiyagin imo. Bakit? Pasikat ka kit di ah. Nga uray awan mo't maipasikat mo. Sa nabalay, tagmulak manan itinatay. Nayuna man ti mulak. Tapno umado ti apitan. Adamanan boxing inton Domingo. Makipinnos ta ka, andaw. Ha? Ay, una niya. Intong Domingo maghantay buksingan. Sige, makipinos man. Kain mo gayam. Isungay maya, tao may ko itad di inutang ko kanyam. Bayada kon. Ha? Apay, di mo kasapulan na ay. Sanain. Diyak pa'y kumalaan. Diyak magsingsingil pa'y. Iuray di mong bayaran, kaayos lang paray. Ay isa na. Nagbambanugam dati ako kwarta. Libre ki din. Te, alam mo. Usaran pa yan, ha? Sanain. Alamon paray. Sige, ang araw. Diyak kumalaan, ipapili mo, may. Di, sige. Awatan nga raw paray. Ay, problema manang nga raw. No niya pangigatangak iti daytay. Ay, imo kaon. Iposta alangain. Ay biday, nangabak mo kanon ni andong iti pusta ti bukseng. Nakipusta yan nanang. Kuwan, ay na, DJ Store. Madama manan, di pa nang iwaras na iti napangabakan na. Anya. Ay na, sumrumanan ti kinapangas di asawa mon biday. Feeling rich siya talaga. Kanayon nga giwaras iti kwarta. Nga mawang mo na sa sidan na. Ay, una yun dahi ang tao. Dila agbain iti kasdi nga aramidan na. Ay na, masurunak manan nanang. Adday pa barato na. Ngam awan igatang na iti masida. Ay na, tinasaya ating kasurutan ni J-Store. Sakbaya may bus ti kwarta na. Unay matikas tangan aramida mo andong. Amom abasitan ti bagas tayo. Awan pa yan masapsapol iti kusina. Ngam inuwaras mo manan ti kwartam. Di ka kadiagong timbat siyang kakwartam. Nay, ataman nay. Limlim agasaut. Kurang pa'y nga igatang iti bagas kan masida. Awan pa'y sabunan a paglaba. Ay, kaya nanay mo na ba kay? Unay ka na ya. Aginot ka kaday. Ha? Kastam kit di ah. At iwaras mo iti tao. Ngam siya kung asawam, awan maitid mo. Ikataman ti kastang ugalim si kabitay. Rupak kwarta ka unay ay. Agululi makaalang kahit nay. Nabayagan na madmadlaw ko day tagang ka. Rupat kwarta ka nga asawa. Day tati ka gurgura kiti may sataw. Uray mga day tagkugang ka. Nod na, nasayaat. No awan, di nasaya alat ta. Anya! Ni, nagtar ka matanin sa nandong. Sigo minsan. Apay talamad lamaw. Huwag nga raw. Mayat nga minta purmam itakal. Nyong. Nagpipintas na kita kawusmaw. Pasig a branded. Manipod kalugong aging gayti sapatos. Ay kawa na. Dagiti agkakangin ang arwa. Tagti mangi pagpapugi kanya. Diya maus usar dagiti kay. Ita lang nga usar manay. Imbag nga ro. Tagya imbasura iday. Na, apeng nga ibasuram ka nangina dagita. Diya nga ro maus usar. Kipadawa mo lang nga nakasinsen. Sayang na ibasuram. Ay apay kaya mau. Ha? Ay kawa na. Itad mo aya. Ay kawa na. Itag ko kangkan. Nagadote kasto abadaw. Ay, sige nga raw, taitad ko kanila kay ikaw. Tapadasan naman mo tagsuot iti branded kan nginginaay. Day kailangan tinapintas abadom. Ngam impadawat mo pa'y lang. Diya nga ro kaya timang pae iti padak at haaw. Maditi agim imaw. Kamaysa. Manumula pinaggatang ko iti dayay ngay. Nalakalay nga tawag-wag dagi bagay. Tiyamuda ka branyaw aginatang kao. Di da mau ginatang ko ti wagwag. Oray man,
Kakaisuna ang nakatsamba ka itinalaka abranday. Impadawa mo kiday. Ay talaga akit di adi ka agpampanunot andong. Apay, ayakas ta ka? Nagsasaw ka, kaslawang pulos ang maok. Tagibas sitam nag-unay ang asawam. Apay ta nagbabati pa nagkikita ko niya ka? Sika siguro ati sa nagpampanunaw. Ha? Diyak ka mukan ka. Tapno di ka sumana awakas na. Sumapol ka iti pangganam, tapno da kwartam. Tapno sang ka mang namnamalang iti maitad ko a kwartam. Anya, agtrabaho ka kunam. Kat kasanon nga dagiti duwang anak mo. Panawam ida. Wala nang. Da kayo pa'y lati pangibatyak ka dagiti ubing. Tabi simot ni andong ijay talon. Pagtrabaho maya. Ijay lugar ti kumarek, nanang. Pabrika ti pagtrabahuan mi. Libre ti pagnaadan mi jay. Iso apat tsak ang makurno nga. Ay na, kasimot dagiti apukok. Ano panawam ida? Diyak kumamot ida kaya't apanawan Ngam mabainak namin kiniandong, nanang. Ibagbaga na arupat kwarta. Iso agtrabaho ak manlangan. Tapno awan may ibagbaga na. Na, nagalas katikas nga aramid ti asawa mo. Si kapayan di pagbalinan na arupat kwarta. No ikatan na kumatiki na pangas na di, umdas kumamot ti matmatgadan na para iti pamilya na. Kasanaw, no makaigam iti kwarta, iwaras nan. Ako namlan isong ti kabaknangan di tilubong. Pangas sa lalaki. Ni, papa na minsan, maluman. Ay kayo naman nagdalusan na iji mulak anatang. Nangina kiti presyo tinatang itain saan. Iswa dalaw sa kanaimbag dagiti mulak, tapno adon to ti bunga da. Ay na maluman insan, intun bigatan Maday, sayang ti oras insan. Diyak kaya ti maistambay. Kin sambutak adalusan ti garding kaw. Tanay, agmulak manan intong bigat. Ay na, naggagat kang agmula-mula insan. Siguro, adon ti urnong mau. Tag sa saruno mo ti panaglakom iti bunga dagiti natang mau. Ay, kawin na insan. Iso nga ron da jak mo ti pangus-usarak iti kwarta kaw. Na, Napunno nga ron tay pasbok kaw. Sinadsad ko pa yan. na, agasam man. Ay, ado talagang ti urnong mo insan. Tiyan mo dagiti tao, kaado urnong kaw. Talaga big time ti pagkikitaan da kanya kaw. Iso nga masapol nga agmulak iti adaw. Tapno dalat ta maipabarataw kadagiti nalay nga agkikail. Dak kaya nga ipadlaw nga agregre ta. Iso nga agmula man iti adaw. Tapno dalat ta pangalak iti kwartak nga ipadawat kaw kadagiti agdadawat. Dagiti rupat kwarta akakalugara. Aw! Aday tanay, kakabsat! Gimata ka kiti merindayaw! Kaya mga kayo na, ha? Kakaiso na nagkikita tayo dito, store! Ano na yun? Simbambakan sa kano iti presyo tinatangan daw. Wanaan tay. Ang ure man awan ilakok anatan ka makailibre alatamay. Why, mga kayaw! Nukurang ka ibagaw lang! Agorder tayo pa, itinayo na! Ay ka, tigatang ang arudan ay itigatas dagijay anak mau. Ay naamam o madangarot itigatas ay. Uray dala masarsarban itigatas. Kasanaw, nagado tigatas si Jabalay. Naumadahan. Anya? Ay, sino iti sumurok kanya? Agpailiak ita. Agilibriak iti lunch. Sige. Mang para kayo niti pagluganan tayo, tayo libre kay man. Awang ngaming pangusarak iti kwartak. Isong ilibre kay man. Ngam, ibusin nyo pa atay ginatang ko amerindayaw. Ta sayang may. Nukas na. Saan amang mangtad ni Andong iti para kadagiti anak may nanang? Ay na, mangtad matang, amsag paminsan. Mangtad day ti saggay sa day ti biskwit kan Diyos. Day jay lang, awanan. Anya? Saan amang tad iti paggatang nyo iti sidain nyo kadagiti anak may? Ay na, pulos. Adaya itad na kaawan. Adamay itad na kadagiti istambay ang marite si J-Store. Hangam kadagiti anak na awan na pulos. Anyan? Diya ka muna niya klase ti panagpampanunot at day tasawang bitay. Adan sa magbagbagtig na agpaisaw. Hey, makapasurun nga ro day nga Andong nanang. Maumuma akon iti kasjay nga style na. Kat naimbag no kanayon namot asarong karan dagiti anak mi di tabalayaw. Umumay matangam, mapagbiit lang. Di na payalangan nagiti ubeng. Busy ka no, garden na. Busy nga agpaado iti kwarta na. Tapno adda maiparamag na.
Uwin nga roda, ay na, dilagbay ni tikas dyan nga raramidon na. At dan sa mga agpaiso tama dyan utak nan. Ala, urayan nyo ti ipauit ko a kwarta, nanang. Igatangan nyo dagiti anak ko iti gatas da. Sige anak ko, hindi mo ipawit amin na sweldo ma. Mangibati kay di parakan ka. Uwan, nanang, talagang agur-urno nga. Kakaiso na medyo dakkel ti sweldok dito eh. Iso agun dawayak ti agurno, nanang. Kaano di piyesta, di ka bang ibang barangay, paray? Ay, inton maminsan nabigatan paray. Ngam, Abang Manang! kwarta. Biyana! Sakto tayo, paray. Ha? Ay, kababayan paray. Anya? Agkumpare, tama ba yung kabaylaan? Ilibre ka iti shot. Yan makipinos tata man, paray. Barang agdoble ti kwartada. Ha? Apay, adaya kwartan paray. Ay, kada, ha? Kaano pa imot, ano ibusanak iti kwarta? Ay na, may busan amin ang mga opisina. Ngam no siya, nibar. Ah, ay, naimbag ka pay. Adulat tati kwartan paray. Kat siyempre, ha? Diyan nga rod mo, pangus-usarak iti kwarta kaon. Iso nga ipapautang, kun ipapadawak kuno daduma. Ay, ke, mapantahorod makipiyesta ah. Wang ka day, sakti sa gaot. Ado ti kwarta. Lumabasak pa yan ti anay. Nay, papa naman daw. Pumanag na ka, kat nagpirsa tito daw. Inak agapit iti mula ka natang antay. Agbagbagyaw, agapit ka. Itantan mo pa'y lang. Sambutat tiaglakaw. Siya la tiaglakaw. Sigurado ang nangina, tawang kadwa nga aglakaw. Tangruna ka na agbagbag yun tay. Anya, ay na, nagpirsa tito daw baraw. Oh, sa nabalay. Todo la day taantay. Ay, malamina mo din yung. Yung ano sa kaon. Ay, sa nabalay ta. Naburas ko maamin na nabo nga dagiti maulat anak ay. Ay, baklayat ti nga sakaw. Tasubdak inton madamdama ti tagduma. Ops! Ay na. Masapol ang makalako ha, nanay. Naman di kumpare, ti papamili pestaan. Sa pa yung kari kasyak ti tayo. Iso masapol ang makalako ha. Ay, nagkalis ti dalan ay. Ay na, dito mo sumardam dito daw. Ay, sa pa yung rangkis to'y dalan nga pababa. Ay na, dito yung mga mintay ang t-shortcut na dalan. Ay na. Ay, may galisang matan. Ay! Bitay bakit? Ay na. Nasaya at na nakariin kan andong. Sa dino, ay tayang kaw. Adda ka diti ospital. Intaray da ka dagiti kakalugaran tayo. Tanatin nagkay gerang case. Naimbag tada nakakita kan ka. Tanuawan, ay jaklam mo. Ay, wine, malagip ka. Ay, galisa nga, main. Kahit, kumusta ngayon? Kumusta ka no? Ay, ti ka sasagaw. Natukol ti kanawan nga imam. Ah. Ten adda na fracture ato lang iti bukot mo. Anya? Ay, iso mo ilagay, man nagsakit ti intiro, bagay. Ay, nga, napasamag ti kastoy kanya, bagay. Katbasol mo Tamong nagtutudo. Ngumnapan ka, igigarden mo. Ah, Dakkel ti magastos dito ospital. Adda urnong mo agastusam ditoy. awan na. Ay, pangasim bagay. Agdiskitar ka iti kwarta, pagpagas ka. Takayak ko ti agpaimbag. Ay, jak kayat ti umutang. Ah, Kanjak kayat akistayan di urnong ko. Tapara kadagiti anak ta dayjay. Para iti panagadal danto. ah. No kayat mo, ilako mo jay do anwang mo. Ta iso ti pagpaagas mo dito ospital andong. Anya? Ay, wala na. Tinapatag kaging bagak pa'y bakit? Day ta ngamin kat. Di ka ngamin nagururnong idi. Day talak kinapangas mo ti. Gusto mo din na bagay? Di nagsir mo na nain. Sorry ka din. Pakawanan na ka din bagay. Sinersermonan nak ti asawa kiti daydia kanito manang biyanag. Mawatak matkit di tangamin basol kumat. Ado tinagkuranga kiti asawa kastameten kadagiti anak ko. Inununak tinagpangpangas ngem tinang suporta iti pamilyak. Banag apagbabawyak. Isu nga idi nagimbagak ingkarigata kasinulnitan tinagkurangak iti pamilyak ket jakon
Di na kon wano jakon pinatrabaho ti asawak, kat syaklatan tinanggad para iti pagbiag me. Kat ita dakkelan dagiti anak me, kat sa anak meten a nagpangpangas. Alakastan to'y pagayam mo, andong. Awan tinasayat ngait den tinapangas, wano na palangguad pagayam andong. Tiam mom siguro ngumato ti kita dagiti tattao ken kano ibagam nga adu ti kwartam. Ngam di mo lamaw, apakay babainam, dar aramidam. Isa na sayat mo tata nagbalbaliw kan. Buena papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam andong. Dito'y darama tayo. Musical scoring. Eli Palacio. En your nose para ti script kan drama to'y pagayam Eugenia Almoite. Agyaman kami kan Diyos tagnina kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Ti surat ngayon tayo basa ka ni drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo amarina, sa napudpudno anagan. Kastoy ti kunana, Dear Manang Biyanang, saan na panagpalangguad, nga madayt surak, nang ron na idi ka ubingak. Ado dagi tinagaram kanyak, ngam gapo tawan tinagustuak kadakwada, nagbakbaketak abalasang. Aging ka nagtawanak itinasurok ak 40, 140. Ti amok ag nanayonan a singgelak, ngam jak dinamnama, nga dalat tagayam seryoso nga gayat kanyak. Rugyak ti agsalaysay. Ay da, nagpintas ka talaga, Marina. Sa anak ama uma amang ming-ming-ming itinagamo aropam. Dinakman mo't bulaan, Mang Hinir. Kat no bumakatakon nga balasang. Ah, nagkuna. 40 laeng. Bakit ko nakidain? Di makuna bakit katay agtawon iti sangagasot. Anya, ni Mang Hinir nga talaga. Kawamay. Jak to pa'y ko na ke 65 kaon. Taon la day ta. Tatirik na. Kat kaslag taon la iti 21. Unay matdatan? Anya ngay Marina. Kasya na mutin na. Nabayagan nga agdat-dato na ka. Kano ngay nga klunan na. Ala ni Mang Hinir. Anya nga nabayagan kat duwa pa lang nga Domingo nga agdat-daton ka. Nabayag daytan para kanya. Sana pagpalastaw. Sa anak ana irwam nga agdaton itinapaot. Ta kadag iti amin ang nagbalin nga ex-kaw. May isa, dua, wano talo lang aldaw ko inaklon da kaon. Ha? Ay, dapay tay babae, asyak tinangaklon tayo so tinagaram. Talaga lang Ay, sana pa nagpalastog ko naman. Ang awan mo tinakatuloy ang kadakwada. Sika siguro ti final, Marina. I love you. And please love me too. Please, Mang Hinir. Kanak ko mapaiti panawon ko nga mang tingiting itirek na. Okay. Ang please kumamot Di mo mo tiyabot iti makabulan mabayag unay, tinitingem iti agpatnag. Tapno mamwa kung tigasat ko itong bigat. Ay, siyak ni Hinair, Manang. Shooter na ti anak mo, Marina. Nagamam mo kami iti social media. Kasta ka day. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito yung nanumu abalay me, sir. Ay, di nakawagan iti, sir. Hiner ko ng blatan. Kaya nagpimpensyonak, Manang. Kasta gayam. Ay, ayat ti anak yung Manang. No siyak ti makagasat na. Ay, nanam, ay tutibiyag na. Itid ko amin nakasapulan na. Kat ano sam nga armon, sir. Ay, ste, Hiner, barang maisalat ako nada. Ay, uwin nga ron. Ay, no aklunan na. Ikasar ko ada ako sa ay. Ay na, di ka kaagyaman, tada pa'y lagaram kang nga uray 40 mon, Marina. Aklunam ki din ni Sir Hinair. Ay, ante. Anya pa'y lati sa pulam di tangay. Pensyon na daw. Awan trabaho.
nanamay to ti biyag mo. No iso ti makaginasat mo. Nabi ay taymat nga namamok ni Hinir. Ay, Mang Hinir. Ngam, nadla ko nga naragsak nga kasarsarita da jay. Kan nasingpat ante. Kay iso mo, aklo namun Di kan agpakipot, Marina. Kamaten nyo ti aldaw. Bareng makaanak ka pa'y. Apay, di mo kaya talong makayan? Ay, saan nga dya kinalakay na titubang wano pagdua-dua ante. No di kat, jak unay am-am mo ni Mang Hinir. Nag-am-am mo kami lang dya social media. Ay na, asidag matla ti lugar da dito Agdumala nga ili ti ayan tayo. Kan impasyar na kan ijay balay da. Saan aya? Ay, wan ante. Tainawis na kami idi nagkasangay dya kabsat na. Oh, anya pa'y langarot ti pagdua-duaam. Kat naamuam mo apod no abalo. Aklunong ki ding. Narihiga ti agbaak, Marina. Di naktultuladan. Ta agbabawi ak asaan anak ki asawa idi. Iso amak ki asawa ka ki ding. Gundawayam ti kaada ti agaram king ka. Pensyonado pa'y ko naman. Anya pa'y lag sa pulong ngay. Hinir, ti kayat ko kat mangag ni nanang ko ti pangagdang ko. Iso ti agbalin nga saksi iti panangaklon ko kanyam. Kaya't mo asaway na. Ay, ayatan kamat, Hinir. Anya, hay. Kunak nga oray sa anak kun asumango kada kayo. Ngam agpilit matoy anak ko, hene. Ay na, ay agyaman manang. It's like nanang. Apay asyak ti arako po mahiner ni Marina Abarok. Siyempre, sikapay nga umuna nanang. Tarespeto ka na kayo. Ay na. Ay, thank you so much, Marina. I love you very much. I love you too. Mala, agkasartan. Awan ka di pa'y, lab. Si kamat, Hinir. Makabulan pa lang nga nagdan nata. Damagamono masikuga. Siyempre, ada nga ron napasama kan itinagbaitan ta. Siyempre, damagag. No nakabukal ta na dagos. Awan pay. Apay nga tangay. Diyak amo Ngam, nalabit. Gapo siguro iti edad ko. Marigatanak samatan nga agsiko. Ay, santa mapukawan itinamnama, Marina. Dumtang tulad ta. Ay, sabay ko Tapno ang damat anak ta. Ay, uwin. Santa mapukawan itinamnama. Mga nunto next month kat masikungkaan. Kumusta dagiti agasawa Hinir kan Marina kabagays? Mayat mat kabagays. Awan ba't ti makitak a problema? Apay, awan plano da alumasin iti pagnaidan. Makipagnaada ka din, iti agnanayon iti balayaw, kabagays. Jak amunoan niya ti plano da kabagays. Mabainak mo't ngagdamag. Tamangan no pag-arupin da papapanawag ida kabagays. Sa bagay, adamo pagsayaatan na. No saan dan apumanaw iti balayaw. Apay ko na, kabagays. Apay kabagays. Una, da mairanod ka iti pensyon ti manugang mo. No anya ti sidaan may. Sigurado anaimas akanayon ti kang kaninyo anya kabagays. Ha? Ay, kwa. Saan aya kabagays? Kwa. Ay, jak amo ti sawag iti dayta kabagays. Jak amo ti isungbat ka. Nanang, mangantayon. Nakaluto akon. Madamag ko man laeng, Marina, anak ko. Apay akanayon at tinapatigatangan ni Hinir ang masida. Paborito na kaday. Ay, kwa. Diyak amo, nanang. Gumatang kamot iti maisapaw, anak ko. Manipod nagdan na kayo, tinapalatan tigat-gatangan na masida. Ganapay asaan asikati gumatang. Ay, awan mo't maigamak nga pensyon na. Anya, di na itad ti pensyonakan ka? Saan, nanang? Nay, apay ngay. Ay pasensya ka na nako, no makibibya nga. Ang mas daawaklaan, taday di amam, amin asapul na, itan na amin kanyak. Katsyak ti makaamo amang i-budget iti matgadang na. Ay, sabali siguro ni tatang ay asawak, nanang.
Agdumada siguro iti prinsipyo. Ay, Marina. Pudno nga agasawa kamin. Nga maging gatadta katyak pa amo naman o ti pensyon. Mabainak mat nga agdamag. Ay, ipadoktor ka naman ditirik namin, Ir. Ay, saan gastos la na ita. Ay, kan gagangay lang oy hagda ito oy. Aging bagak tumoy lang. Sigurado ka? Wan. Ay, wang gayam. Adasa nga ilek no madamdama. Sa anak namin ang makarwarta, kasindarak ko kumaitangal daw. Di namat maitantanti magisindarak kanyak. Iso nga imbagak, ngumay dito'y balay. Ha? Asino aya? Ay, nay, iso siguro daytan. Ay, pakilukat mo tiri daw, please. Ay, sige nga ron. Mabiit lang. Anya kayo matan? Kanayon ama dilay ti kwarta nga itadyo. Pasensya ka, ang anak ko. Madingamin ti rik na. Itadyo nga rodan ti kwarta. Tagbayadak manin iti tuition fee. Atoy. O sige, pumanawak matlada. Ay, mabit lang, anak ko. Yamamok pa ni Nanam Amarina. Ti asawa ka. Hello, Nana. Sige, mapanakon. Ha? Papa, intun sumaro no. Isap-sapa yung nga itad ti allowance ko, ha? Sige. Ay, Ay, Ner. Anya ti kayat nga sa wanda to'y. Anak mo day nga balasang. wan, Marina. Unak man numay sa lang ta anak mo ijay natayan nga asawam. Jaday jabrod. Ay, baka warandak no limod ko ti maipapanit ti dayta. Anak ko itiruan ni Julina. Ngam, adan sa bali a pamilya ti inana. Ngam di kagdanag. Jakon subyan ti inana. Anya? Ay, sorry ano nagilimod hak. Sigurado ngamin nga maupay ka kanyak no ipudnok tinapalabas ko, Marina. Isu please. Pakawanan na kuma. Naimbang nga oras yun, Ana. Dito'y ka diti balay ti amak. Ni Papa Hiner. Ha? Amam? Ay, kwa. Ada ka din ni Papa. Dito'y nga mintin yung sketch na papanak. Saan ka no ama karwata masakit? Pudno ka di? Kwa. Wan, nasakit nga minti sa kana, ta simro ti rayuma na. Sumrak ka. Ay, agyaman ak na. Anak mo iti sa balimanan nga babae day Jainir. Ewan, Marina. Apay nga nagilimot ka kanyak. Ay, ang mga nodan to pa'y sumangpat nga anak mo iti ruwar. Ah. Manuda, jag pa iso kuma. Ay, talo dalaeng. Anya, unay matan. Apay nga mo yung bagbaga kanyak deta iti. Kwa, sorry Amok nga maupay ka kanyak no ibagak tagpaiso. Adan bukod a pamilya dagiti nada. Kinapudno na. Isuda ti papapanan ti pensyon ko. Awan ti mabat-bate kanyak. Tanudyak mo't ito ti pagrebeng nga kadagiti anak ko. Maidarumak. Isu nga awan ti maramida. Unay matan. Pasensya ka awan ti maitetad ko akwartakan ka. Kat ulitag tagtid daw iti pamakawan kan ka, Marina. Agilibre ka mamu, Marina kaanakan. Nagpensyon san ti asawam. Ay, Nay, di ka agsinaay Agilibre ka kunak. Di ka agim imo tamaditi kasta. Kan apay, no saan aga po kanyak? Nakaasawa ka nga ron iti pensyonada. Naimbag tadinurugan ka edi amaki asawa kin ni Hiner. Tano saan? Baak kapayla ko mga aging gaita. Sigin agilibre kan. Uray tinapay laeng. Kan 150 allowed. ay, anyat kwartak nga ante. Nay, apay, di na itatipensyon na kang kaya. Kano agasawa kayo? Rumbang lang nga irimit na tipensyon na king kaa. Awan irimit na kanyak ante. Ngamin, ado ti suportaran ng anak na itirwar. Anya? Anak na itirwan? Apay, ado ti chicks na?
Talo dagiti anak na itiruar ante. Nagitilangan anak na ti suportaran na kanyada. Anya? Ay, naglukon. Nay, Marina awan nang dudurog kang kaamaki-asawa kinihinir Adda na kamaw. Bakit kan? Iso nga amo mo tinasayaat kan saan, wal? Ha? Saan kamitan nga ubay tapno padurugan? Basta awan pagpabasulam, Tawan ng duruking ka. Pangadang mo na ita. Sabay kumatawan pagpabasulam ka na ka. Nagbalin a defensive ni ikit ko, gapoy tinamuan na may papan iti asawa. Nasair mat tiriknak, gapoy timpud no ti asawa kanya. Ngam gapoy tinapas na kapanagkid daw ni Hiner, iti pamakawan, pinakawan ko kat inaklon ko, tinapalabas na. Apaman na nakalpas iti kolehiyo dagiti talungan anak na itirwar, na daan-daan iti trabaho. Insardang damatan ti dimawat iti kwarta iti amada, kat pasaray iso dapayan ti mangmangtan iti kwarta kan kuwana. Alakastan, to'y pagayam mo, Marina. Saludo akman kan kapagayam, Marina. Gaputaman nakaawat ka nga asawa. No sa bali ka laeng, nalabit, pinanawa mo ti asawam. Gapo iti panagulpud na kan ka. Iso akablawan ka. Kat sapay lakuma, tadi na kay tubaybayan, dagiti anak ti asawam. Aging ga lumakay, ken bumakit kayo. Bueno papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni pagayam Marina. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, to'y pagayam Eugenia Almoite. Agiyaman kami, kat Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Manang Biyanan! Ti surat ngayon tayo drama kanibasa ita, kat manipod kanipagayam tayo atonyo sa napudpudno anagan. Dear Manang Biyanang, may saa ka construction worker. Nakaasawa ak itinalapsat a babae, nalaing kami na mga sikaso iti bagina ti asawak. Iso nga always beautiful nga uray adda iti uneg ti balay may. Ay ayatek unay ti asawak, iso atunggal agsweldoak, irimit ko adagos ken kuana. Rugyak ti agsalaysay. Nagsweldo kan to niyo. Kiway, apay ba kay? Ni, damagan na pailaang. Katagrimit ka na. Nabigat tumtin, Papududag kumapay mo itiwalit, pati swil daw. Adula amin day ta. Yag mo kay dayin tarumwara kong, inak makitsinda. Malaman makitsinda ka? Ito nagsapan, At dapay magatang ita. Ije grocerya ti papanak, tanay, awan mantika tayon. Ulit ka na. Nay, natanay kumplito natan. Awan surok na wang kurang na. Nala, tarumwara mateng. Awan pa'y laang di asawam, tunyaw. Ay, awan pa'y mananang. Rabi ay, mabisina ka. Ay namangan tayo kidain. Manglukatan iti sardinas. Agulser tayo, nuur-urayin tayo, tigatangan na masida. Di na mimbaga, marabyang kayam. Unay ka... Nay, Aday tamo gaya mag... Arya, apay ta nagbayag kamay. Mabisin kami. Ne, apay, intugot ko aya ti kaldero. Nangan kay kuman na. Ururayang mingaro tigatang masidaay. Ay na, awan nagatang ko, ta nagsaradan, pati grocery, nakasaran. Iso din magasaklatan iti mantika di tay store. Anya? Sige, tagpalusak pay. Tunya, karibriban manan jay buok na. Kan nagpakulay manan, kan naka-cutics manan dagiti kukuna. Mungaraw. Ay, nadisgrasya man ay. Tayin remik ko aswildo ka. No kunak tumangamin kan ka, adi mo irimit amin aswildom iti asawam. Di naktumangamin patpatsyan. Ay, agulo mo no di agrimay. Apain na, may. Awan masapsapol dito'y kusina, Aryang. Rumor ka dita, mapan ka makitsinda. Into nagsweldo ni Tunyo, ananang. Anya,
Kano ka susweldo na la di kalman? Di ka pa'y nakagatang iti kasapulan dito'y balay. Gimata nga kiti mantikay di kalman apay di yun nakita. Kan nagparibanak ko kan manicure kas kada pedicure. Bibiyang niyo kuma. At least saan nga utang? Ayos lang tagpapintas, basta saan nga utang. Pimentas ka nga paisa, ngam awan mat si daw. Agdapal kayo pala iti asin na. Agtipid tayo ka di, tanarigat agbarbarayo boy. Tanya, manipod ita, siya kaun ti pangirimitam iti sweldaw. Saan ama iparbang aramiden ti asawam? Dapat patag ti panagpariban na ngam ti kanan na. Nanang. Tamot ngamin adi asawam? Pampanuynuyam tumangamain. Awan kasano ama kaurnong kayaw no kasta ti aramid na. Banyo ta kasaritak to ni Riyang. Kastaman timbagamidain, ngam di mon sa mga minungungtan. Kaano ti swildom? Kaya ito nagtapos Siya kon ti pangtedam iti swildom, tunya. Siya ti makichinda. Tapno agsida ka mo iti nasustansya, san apuro dilata ti sidsidam. Lumasin talangan iti pagnadanton nyo. Diyak kaya ti makikabala iti man nakibiyang akatugangan. Damot punto ni Nanang, katitikas din yung bagana, bakit? Unang pa'y ngamin agatangan, nagiti masapsapol dito yung balaya. Sakpay ti pagpapintas, mau. Kat, ninanang ti pangtedam iti sweldom. Kapilitan, ano di kagbalaw? Mala, pumanawa nga rod dito yan. Agawid ako ni Jebalay May. Da kayong tagasawa iti inam. Ta iso ti patpatsyam. Saan ka diya kastamo ti pagbagam? Panunutan ngamin at yan aramidem, may. Makan ngamin ti una magatangan. Saan aribriban, kolor ti buok. Makamo kayo. Pasensya ka na, bakit? Nung makita ang agbalbaliw ka, sikat ipang tedaktumanan iti sweldaw. Nagriga ngamin asapulan ti kwarta, bakit? Nagrigat ti agtrabaho akas construction worker. Pagrigrigatak ti sweldaw. Di ka masaksakitan pagsayaatan tamo ila tayo pagpagag. Amo asayo. Ay, nay, papanam nga riyan! Awang bibiyang mo. Ay, awanay. Nagpasugno din ti asawa. Marabing na lang. Yung mawampay lang niya riyan. Bye-bye no saan nga agaway. Di mo ngamin ipadlaw apag tatak ko nam launay di asawam. Ta dumakkel ti ulo na, tumangsay. Anya? Spoil dem ngamin di asawam. Iso ajay lakay kayat na ti mapatpatulaw. No saan nga agaway, bye-bye Ang mga nupay-pay sunat imbaga na nga agawid igi lugar da. Ay kat bayam ano agaway. Ti oray saan nga agsubsublay kat ayos lang. Surutak at asawa. Na, bye-bye nga isaw ti agsubli ditaw. Di mo surut-surutan, tagwam ko nakmal. Ay ayat ang arab niya riyan. Matayak no maisin at asawa kanya. Ay natunyaw, namin anumata na pimanaw. Tunggal aga pa kayo iday, pumanaw. Ngam saan kamat anat na day? Agsublin tumit lang day jay. Ha? Ay na, nagyaman nagtasimang pagkanaryang. Apay nagapam ngay. Jebalay May. Ngam nagapa kami kaniinang ko. Ha? Wanya, nagswildo kan? Una, kasuswilo launay. Itid mo nga rod kanya ako, tayo nakmakitsenda. Malamay, itong bigatay. Pumanawak mo lang nga rod, no di mo irimit ti sweldom kanya. Ay, nanay. Ito yun na. Awan suro ka naman kurang na. Nasayaat nga rod. Sige, tayo nakmakitsendan. Angam na marabianak nga agaway tunyaw, Apay nga intid mo man ti swildom kini Aryang. Mapangkano mo makitsinda? Kasangsangpet na pala, ngam intid mo man ti swildom. Ay na, awan man nga ruden Mapan namanen ipapintas, intid mo akwarta kan kwa na anak kaw. Sana balahin? Tamao man to mo ilang agparparibanday jay. Madadal ti buok na no kanayon na maunat. Ayan ti pinaling kay Aryang. Awan pagpalengkek. Ta pinabaliwam manen ta kulor ti buok ken kukom. Ken pinaatidog mo manen ta kurimat-mat maw. Lumasin kayo nga minan iti paglutuan. Ha? Reklamo kay la reklamo. Awan mo may tultulong yun dito balay. Doon niya kayo mo ditoy.
May laklak-am kayo itikan kanan ming agasawa. Na, Makiasawa kayo mananatap na damang pakan kada kayo. Udno gayam timang mangag ko ide, anarigat akabalay ti katugangan, takalbaryo ti katugangan. ay, tanangam ti panagsasaw Maryang. Saan nga amin akatugangan, ketkas iti pampanunutam. Ay na, ginsasanta kay mo takatugangan. Pudno mo taman nakibiyang ka. Pakibiyangam amin na makitam kanyak. Umapal ka ngamin ka, tanakapimpintasak. Napimpintasak ngam da kayo. Sa anak kami nagurang. Nita, podno anapintas ti akin ruar apasit tabagay. Ngam rinuker mo ti ugalay. Gat anyat kayat yaw agisparing tayo. Uy, no! Pumanaw akon tunyaw. Di akon maanusan ti ugali ti asawam. Kahit, mapanan nyo nga raw ngayon na pumanaw kayo, nanang. Makamuditan na. Uray ang katang-katang ako na. Amok tumula na patpatag di asawam ngam siyak ngayon. Ah, Nagsakit ti pa nagsasaw na kanya. Awan respeto na. malaalala, pasensyahan nyo ka diti asawa. Adaw, napasensya timpay ko kankwana. Ngam awan mutlat ta ti panagbaliw na. Ah, Takasanaw, di mo ngamin ungtan, di mo bagbagaan, kan spoil dem launay nga main. kwa. Agpili ka tunyaw. Jay swapang nga asawa, no siyak nga inam. Siyak nga inam, anang isikog kan kay ti 7 a bulan. Laglagi pa, masaan akumpleto ti bulan mo ngayon pas nga ikaw. Iso nga adaw, arigat ko kan ka tunyaw. Ah, Siyak nga inam, anang pagpagatas kan ka. Asinaw, tinapatpatig ka. Siyak nga inam, wano jay saan mo nga ingkasar a babaay. kwa. Siyempre, akita kayo. No kasta nga raw, ipakitam ang napatpatigak ngam isaw tunyaw. Ikam iti pagnakman di asawam, magbagaam, tabastusin naklaunay. Sige, payben nyo, tabagbagak ta. Basta di kayo pumampanaw. Tawan sa bali a pagkamangan nyo. Sisya mo ti anak yaw. Nagsweldo kanton yaw. Kumbakay. Kasi di mo pala irimit kanyak. Siyak ti pangirimitam iti sweldom tunyaw. Ta siyak ti mapan makichinda. Kuwan na nanang, nay. Nay, ito. Agyaman nak. Ket namnamaam ti gatangak anaimas asidaan anak kaw. Gatangak amin akasapulan dito'y balay. Ken gumatangak pa'y iti brief mo. Tadudwalaang di makitkita kapag sinsinublatom a brief mo. Ngay salsalapay mo. Ha? Angam sa paag tulaangan inton bigat ti mapan makichinda. Sige, inda ko na. Apay nga ngayon mo kanina ng tisweldom. Una ta di mo amo nga ikaman ti kwarta. Pagpapintas mo ti pagregregata ka kwarta. Di tayo tupay makasida iti naimasan ka po'y teraramidan. Kasta gayam ah. Ay, papanam ngay! Awal pakibiyangam kanyak. Ha? Nay, antay po nga ka ngay aryang. Oh, mo dito yan. Impang ko ni Jayan ni Nanang. Anya? Aday di kama na. Na, Ijayan ti pagidam. Total, iso ti pangirim-rimitam iti sweldom. Anya? Di ijay ti pagidam. ay sus! Una yan. Kaya jay, Nakiduro na. pumanaw ka diti silid. Ah, Ijay silid ni Nanang mo ti pagturugam. Madurma na kan. Tunya, awan madlaw mo kinerya. Kanayon matlat ta ti panagpapintas na. Kanayon latamat nga agsukat ti kulor ti buhok na. Kendagi ti kukuna. Kanayon pa'y ti panagpapasyal na. ah. Di mo matik-ikanan iti kwarta na. Ang apay ngay nga adalat ta pagpapintas na. Ay, wala niya. Kanayon amarabyan nga agaway. Inal daw arumwa. Papapanan na aya. Diyan mo Tatunggal damaga ke balasobas mo asumong bat. Awang kano pakibiyang kang kuana. Anya. Di na tupay kay nga kaita kamay. Ay, bastos at alaga day di ababaay. Awan respeto na kanyak katugangan na. Anya ti aramiden tay kaaryang. Pasok katakman ti kulor ti buhok ko. Nauma akong itinaudi nga yung kulor mo. Sure, day talagayam. Basta ti karim inton agtapos day kabulanan. Wen, danag mun aya. Nilakay ko ti makaamukang ka. Sa bagay, amok matkit di anasingpet di asawam. Ay, wen Ay, agpa-facial akman kayam. Di mang papudaw a facial
Sure, medyo nangina, ngam at least effective. Sige, kayat ko dayta. Jay agpapudaw kan agpaubing iti rupa. Danyaw, kasarjay kasinsin mo inton bigat. Basa pa tayo amapan, tasyak ti may sa aninang. Ay, kawa na. Tausaran tayo dyan tricycle. Katuan tawan mo't sa bali apagluganak. Ni Ariang ngay, umay kadimay. Mapan kayo, dakda kayo. Jak pagan ano ti sumurot kada kayo. Makitam ti kasta pa nagsasauday tanga asawam. Baybayan niyaw. Iwi kaskaso ni Aryang. Ang daawag yun na. Ni Marisime ay, hello Maray! Hello, kumaray. Sa dino ti ayang maong. Adda kami dito'y kasaran. Dito'y kabangibang abarangay, Maray. Apay kaday. Kaduam nito niyaw. Wan, Maray. Ay nagawid kayo. Tadami lagrong araramidang ti manugang mo dito'y balayaw. Nilagro nga. Ay basta gawid kayo. Tapno maaktuyo tararamidan na. Bye! Ay sus, inadap na. Ay tunyo, agawitan. Kalkalpas pa'y lakas. Ragawit tayo. Mangantay pa'y mga. Basta agawitan. Tayin takitaan di asawam. Pag nauntan, aging gadi tabalay. Tapno saan amadlaw ni Aryang nga datan. Ha? Kasta nga main ti intex di kumaray. Sige. Kitaam tunyaw. Adda buldog arabor shoes dito'y ayang tiri daw. Sapatos mo tilalaki dahi tayo. Wan, iso nga adda lakit di kadwa ni Aryang alalaki di taon nag. Dagiti awan ang bahin. Nini. Nakalak mo tiri daw. Kug taramaon, ta mga numakapanaw ti lalakay, ang mga numag na igay daw ti kusina. Ala. Awan ang kayo tibain. Nagalas ti itsura yaw. Dito ipaibalay mismo ti pag-araramidan nyo ti kasta. Ay, di ka kayo! Ay, nagsupli ka di tayo. Tunyo, pakawanan ako ma. Nasuli isugak langit, iday siya lalaki. Kung musong tapagain. Tapumano ka ti balayan. Di mo uray. Nga dadaki sa marami ko kang ka. Pakawanan ako, matunyo. Ay, pumanaw kang kunanay. Naimbag nga orasyon na. Adda nito nyo. Ay adda balasang ka. Sumra ka agyaman nana. Damag ko nga min ang nagtalawin ni Aryang dito balayo. Pudno aya. Ay, wow, balasang ka. Nagsinadan iti anak ka. Kasta ka di. Apay, anyat ibagam iti anak ka. Ipakita ko mato'y listaan kan kwa nana. Listaan tay! Nay, anya listahan day tangay. Listaan ti utang ni Aryang tunyo. Kat sika ti inlista na dito Sika kanong amin ti agbayad. Anya? Pasig ariban kan facial da dito Kan kulor iti buok. Kan adupay ti nakalista dita. Ay, awan na mo dita. Apay nga, esak ti siniram. Isuata dyan mo amo da kita. Ngam si kamat timbaga ng agbayad. Ahaw, basta awan na mo dita. Yung kasiniram, sana siya duray. At dan samot amin ang kini Aryang tinaalas nga ugalay, anak ka. Agasam da ita nga inararamid na. Huwag nga raw. Napukaw, ti panagayak ko, iti day kaya babae. Napukawan namin pinsan, ti panagayat ko iti asawak manang biyanang. Akas lakadurman ko paikit din, gapo iti naramid na. Taol ti munagan na, danda ni Jack payan kayat adenggan. Iti sana nagbayag, nakasirpatak iti sa bali adayag, kat nagkasar kami, kat ita adantalo nga anak may, kat makuna kamay saak kadagiti kagasatan alalake dito'y rabaw ti daga, ngamen. Nasingpet tinagbalin nga asawa. So nga ni ti ugali na iti mo na ang nakarelasyon ko. Alakastan ti pagayam mo, Tonyo. Kablaawan ka pagayam, Tonyo. Nakamaudyanan na, nakasarak kamitlaangan iti talaga, aparakan ka. Kat sapay la kuma,
tamataginayon ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni Pagayam Tonyo. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama, to'y Pagayam yo Jenna Almoite. Agiyaman kami kan Diyos tagngina kada kayo. Amin. Manang Biyanan! Ti surat ngayon tayo drama, kat manipod ka ni Pagayam tayo ariko, saan napudpudno anagan. Kastoy ti kunana, dear Manang Biyanang, kadaanan nga istorya, to ipadramak kan ka. Dangamin, saan pa nga uso ti cellphone ide. No itakat textmate, wano chatmate ti awag kadagitagin inaram iti cellphone, sa balimat kada kami ide, tapen pal ti uso payla ide. Adda kami nagbali na penpal ko ide kat dayta ti istorya akken ka. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Naimbag nga oras yun, tata. Hanyat gatangan niyo. Ay, kasta ko maming nagis-istor. Naisem damang pasangbay kadagiti customer da. Nung amin nagmismisuot ka nga glakaw, awan gumatang, tata. Hanyat gatangan niyo. Ay, gumatangak man iti asin kan mantika, balasang kaw. Mabit lang, tata. Adtuyan, tigagatangan niyo. At matibayad kaw. Imadukila ko mabalasang kaw. At damot natang karne, kan ikan dito isangot ti isturmaon. Wen, tata. Manang Ado mo nga dagsapsapon iti masidan mo. Biyanan! Nagkagat ka kita balasang ngayon. Naggasat ti makaasawa kan balasang kaw. Ay, madamag kumanlaang. Ada ka din nubiyaw. Awampay, tata. Ay, apay ngay. Ay, nagkapoy ka nagita ababaraw. Ang amom sinday. Kaya't ka man ngagbalin amanugang kaw. Anya? Kaya't mo niri ko nga anak kaw. Ala ni tata. Di na damdamagon na. Kayawang kastag sigurado balasang kaw. No bilang laing. Ang dami lang atanam naman dyan anak kaw no agdaton kang ka. Ala? Di uray bagak awan no di na mo kayat awan serbina Kaya't nakadayjay. Mabayin lang nga agaram. Sige. Tadurugak man dyan anak kaw. Urayim wine. Tasarong karan na kantaw. Armam ni Sinday Rikaw. Tila'y pagpagayo mo, tatang. Apay, di mo kaya't ni Sinday. Nagpintas, kinaggagait. Makatulong iti trabaho day jay. Awan ri, nagkangkwana, tatang. Pili-pili ka pa'y lagi, lumakay ka na baraw. 40 maun. Magasawa kan. Tapno di ka maitulad ka dagiti talo akakabsat ko abaak. Di na mo lakayat ni Sinday. Kaya't naka, dinamag ko nga raw. Anya? Naglawat ti isem na, idiimbagak akursunadam. Iso adaktal tinamnamam anakaw. Armamla iti maminsan dayjay, aklunan na kan. Ay na, akanot ang nubiyak, tatang. Ha? Aya? Daya? Sino ngay? Ni Jana, Ni Jana? Sino a Jana dayta? Bagted dayjay nga anak mau aryang. Apay manen aya. Ay, wala ata di nakakayatan ni Sinday ka naggagat abalasang. Adda nga rudmet nubyanan. Adda ka no pinpal na. Pinpal nga. Di na pa'y nakit-kita iti personal dahil di pinpal na. Katagkita danto Di ka di na amaw ti ayatin nan. Di na makita ti mismo ka roba na. Ay katbay no iso nga rud ti kayat na lakay. Anya nga rud ngay. Nakita na mutin ti ladawan day di ababay. Ay, saan nga umdas day taladaladawan? Ni Sinday, termin na. Tano mga sawan. Ay namatay tantaon ngam di tapay nakita ti agbalay nga puko ta. May surom nga rud ti puso na aya. Di mo pilitan no di na kayat.
Tanarigat ti mapampabasaw no bilang laang. Pahina, adda man surat ni Jana. Adda pa in surat na iti paglukatan ti Subray. Ay, basa na. Smile before you open. Unahan na niyo. Ay, lukat ka. Dahil mahal. Kumusta kan? Sapay ko mata na salon at kakanayon. Kailiw kun ti surat mo. Sapay ko mata subalitam adagos ti surat ko, Rico. Kayat kan amakita iti personal. Ngamti kayat ko, no agkita ta, agkasarta adagos Ay na. Anya? Makaparagsa may dagitungin sura ni Jan Anobia. Ay, ituloy ko basahin. Ngam kayat mo. Sikan a mismo ti umay di ti lugar may. Kat ikuyog mo dagiti dadakkel mo, tadumanon kayo. Nagmiya niyo. Dumanong kami ka na. Unay kat namin tanagin na dayo tari ko mahal. Ngam sana banay, kano ag-asawa tanton, kanayon tanton nga kadwa. Ala, jakon atiddugan ti surat ko. Agsubalit ka adagos ha. To'y agay-aya. Diyan. Subalita man adagaws. Ibagak ta dumanong kamay. Umay na kanto kano Arman dyan nakaw, Sinday. Ala, kababain mo day tangay bagbagayo, tata. Saman! Kaya't nakadyan nakaw. Mabayin lang nga agaram kay. Ni tata mo, da kayon Samuel at mangibagbagay ti dayta. Ay saan? Pudno ti bagbagak balasang kaw. Managbabain namin ni Rico. Di na mo ti agaram. Angam siya kung ti mangibagbaga. Agayat dyan ako keng ka. Mamati aklaeng ano ison amis mo tinangibagay ti kasta kanyak, tata, ha? Wen, ibaganan tao. Iso ano ang agaram ken ka. Di mo aklunin awan. Urayam dyan nakaw. Tada kayo ti agbagay, balasang kaw. Tatang, dumanon tayo ka nun. Anya, asinaw ti danunan tayaw. Kaya ni Jana Mapantay ka na igilaon yan. Natulag ka, ninsan Robert nga kilak tilugan na. Tapno da pagluganan tayo adumanaw. Ay kalukwan day ta. Di mo pa nakikita iti personal dano na maun. Inayat ko tinubiyak, tata. Nga uray surat lang, tinagamam mamay. Kan komunikasyon may. Ay, jay saan mo nakikita iti personal ti asawa maun. Anda di tani Cindy nga guroray kan ka. Isaw ti danunan tayaw. Ni Jana, ti kasar ka. Anya! Kakasano nga rodan ni Sinday. Sa pa yung bagbagak nga armam tao. Apay mat ngamin akas tatim bagbagam kin ni Cindy ay alakay. Nawandakas na. Iso ti danunan tayo, tas asidag. At ayaw, ti lugar na itapin palmaw. Gastos la ti plitay. Ken makabandog ti agbiyahe. Maulawak pa yung agbiyahe iti adayaw. Hindi ka makomay, akay siya lata mapanay. Anya! Basta ni Jana, ti ay tagtatang. Kinadasarita may. Iso nga danunan tayo nga roday. Sigay, sumurot kami kin ni tatang mo anak ka. Lakay, kuyugan ta ti anak ta. Anya! Ay na, pakay dayawak ti makaamamo kada kayo kakabsat. Kastabat, kabsat. Ay, kastamay, kabsat. Ay na, nabannog kayo ang nagbiyahe. Isu nga ginana kayo pa, ta umuliak itinyog. Ta uminom kayo iti presko at tumbog na. Ganmangan kayo iti linutok asuman. Aguray ka, kabsat. Umuli ka itinyog kunam. Kabaalampay ayati umulay, kabsat. Ay kawan day talaang aya. Nairwama kon kabsat. Imbakbakat ko ti umululi itinyog. Takanyugan dito ayamay. Nana, anyang oras sumangpoy ni Jana ngay. Ay paawid siguro day jayan. Napanlagim matang iti masida. Tapag sidaan da kayo man iti presko nga ikan. Nay, adan ti anak ko. Isuntidim sa hagi ti tricycle. Rikaw, masikog mo tilim saan. Masikog tinanunin tayaw. Diyan ka mo, tatang. Lukmag na siguro, Ang mga nobil-bil,
kasta, masikog ka dyan ha. Uwan, Rico. Pakawanin ako, ma. No, jak imbaga, tagpaisukin ka. Ha? Adakan ka, maupay kan kanya, Rico. No, din akong kayat. Awan maaramilap. Nasakit man, masapol nga wata. No, pagtalikodan na ka. Asino nga, ti ang matisikog mo? Bunga, ti pan nakaramas ko dahito, Rico. Anya? Uwan, Rico, saan ko nagayatan ti panagsikog ko? Kat pakawanan na ka, no'y talaang ngayong pudnok ti amin. Ha? Napanunod ko nga, men. Nasaysaya at no'y ti personal ti pangibagak iti amin kan ka. Dyan ha. Ay, ayatin na ka di pa, Rico. Wah, tangay ko na mo. Di mo nagayatan ti panagsikog mo. Sige ah. Mawata dahi ta. Awan tinagbaliw kanya. Ikalay sa kalagtaan. Nga ora masikog ka. Agyaman na, Rico. Sinaamon DJ Adjana. Sumapol ka iti sa balay. Ni dyan ang roti ay ayata. May. Nga oray masikugan. Di ka lang mabain iti kasta nga aramidan. Magikasar ka masikaw. Di naman nagayatan ti panagsikog na ka. Ay ulbod day dya babae. Kuno ti inanaan mismo tinangipagakanyak. Intarayan ka na tinubyo na. Ay sinaamon. Ano pa iti nasaya-saya at babae di tangam isaw. Ora nga pa'y napalabas ni dyan ako. Ay ayata lat na tatang. Aniya. Ay, kanyat impakanday dya babae kan ka. Tapay adi mo masinaan. Basta ay ayata nga raw. Yawig kuntom dito'y balay ni dyan Ikasar ka. Ay, makamu ka. Basta wanti mapasama ka kalaysa. Ay, jak itulaw. Okay lang. Oray saan tapay nga kasar, Rico. Basta din natan. Sigurado ka. Dyan Wan, makaawat akmat kat. Pasensya ka na. Patyak, maawatan na kanto ti amat. Pagkasarindatan tumila. Ay, pasensya ka talaga na dyan mababay na kakanya, ma'am. Ay na, ayos lang ang kanya kunakman. Awan problema iti dayta. Nanang, aw-awirin nyo man pa'y ni Bebe, tada papanak. Anya, papanam kat na'y maluman. Inakla gumatang iti diaper ni Bebe, nanang. Sige nga raw. Nga mabit ka lang Nanang. Rabi, nga mamampay na di asawa, nanang. Ay, wan nga raw. Makapadanag mo't na di ataaw. Sapsapulon ti anak na. Sumanangit ni Bebe. Rumaraman tayo na sa pulay. Pangsapulam kan kwa na ngay. Makamuti ka na. Napanan man ang anak mo, bakay. Napan naman ng sinapul di asawa na Inaldawlatan na kastater aramidin na. Di na pala baybay, pimanawan. Madanagan nga raw. Amangan ka na no adadakas anapasama kan kwa na. Amangan ka no nakitaray iti sa bali alalaki na. Anya? Di ba gaman? Di na sapsapulan. Di na pala kasinaan. Kay kasanon nga iti anak na no saanan nga agsublay. Kakaasi mo ti anak na Ay so, saan mo ta nagawawi dito'y talak ko, Barok? Apahay na pananaya? Diyan mo amo na lang. Kung na mapang gumatang iti diaper ni Bibi, di mo nagsubsublay. Ay nagloko na jayan. Napnapanan na nga rodan ngay. At ka di amuyo sa bali, apapanan na Ay nadyak mo taman manu mga gawid ay jay dito'y balay. Sa labing mayag dito idinagsikog. Itatanaka-anakan marmara po kaw manan. Ha? Oh, at tuyan ti pinatimplam akaperi ikaw. Agyaman, sinday. Nakalidliday ka manan ang nakatugaw dito sa angot ti store kaw. May bayan na alata dito yan.
Nagiti customer mo, ta si kaswang. Apay, di pa'y simang pwede asawam. Sampay nga raw. Diyan mo, no sa di na pang sapulak ng kuwan. Madanagan at diyan mo makontak ti silpon na. Ay, ang mga nodadaka sa napasama. Anan? Eh na, sapay la kumaatawan. Nala, di ka mapukawan itinamnama. Bareng sumangputan iti mabiit. Ay wan, adala ko kapandisal, kaya mau. Ah, ay, uma. Isag mamanungay. Sagtitres ko mangam oray librik kang kan. Ha? Ikang ka iti talo, tapno tapno mabsog ka. Ha? Diana? Siyak nga raw, Drico. Ang yaman na ka, tanagawig ka? Kano na bayag ngay naruuray ko ti panagsublime? Naggapo kay di lugar yaw. Ang amawang kamay jay. Apay nagagapo ngay. Naggapuwa kiti lugar ti asawa. Ah! Asawa? Sorry, Rico. Ngamadan sa bali nga asawa. Ah, Kat iso ngay maya, tao may kun alaan ti anak ko. anya? Una yan. Manyang ita ikaw. Nasaktan ka lang. Daytan ti bagbaga kang kaiday. Nagayat ka iti tao, adi mo amo ti pudno nga ugalay kan kinatao na. Nga raw. Nga manyangay ka, nagayata mo lang, tatang. Numabinsan, abuang pa'y nga umuna ti kinatao, ti pakarik na am iti ayat. Tapnaw, di kanto agbana nga nakakaasay. Kita man, nasakitan ka. Ah, Noon isindi ko mga minti inarem mo iti, di nagkasar kay kuman. Kat nalabay. At daw pat, wano limang anak yo kumaita. kuhan tatang. Agam san pa anala daw ti amay na nakaw. Balasag pa'y mo ni Sinday. Awan pa'y nubyo na. Iso mabalin mo pa'y ngarmain. Sinday, mapalinti sumarungkar. Ay, ka mabalin apay katasaanan ngay. Mala, sumurag ka. Ay, Umay ka, tagtugaw ka. agyaman na ka, Sinday. Ay, mabalinti ko makisiningag kang ka. Makisiningad laang. San ka ngagdataw? Unay niyang. Ay, nanad plano ngagdaton kanya kidirit sumaon. Ah, Hanga day tag singad-singad ti bagbagam. Di ka madanagan taklunan ka adagos. ha? Mapmapanan ti tawon Rico, di ka nagpalpalikaw pay. Kamatan takit din ti panawan. Ah, ay, kasta. Ay, Sinday, I love you nga rudan. I love you to Rico. Nagkasar kami nga rodadagos kan ni Cindy, kat naadaan kami iti dua nga anak, babae kan lalaki. Nakaragrag saka, takas kan ni Cindy tinaasawak. Naasikaso, nadungaw, nasingpet, nagagat kan kang runaan ti amin, managayat. Alakastan, ti pagayam mo, Rico. Kablaawan ka paghayam ko. Tauray nasakitan kay ti kalabas, naglaplapusanan mo't aragsak, tinaisukat, ta nakasarak ka iti kapkap na kam akasimpong alam iti biyag. At dalagayam iti asidag, di mo amo, mismo lagayam akarubam, tagbalin akatakunay-nay mo. Buena papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Rico. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo, amin. Manang Biyana! Hello, papagayam! Naimbag nga oras yu amin. Tisurat ngayon tayo basa ita, kat manipod ka ni pagayam tayo atanya. Saan napudpudno anagan. Kastoy ti ko nana. Dear manang biyanang, adadwa abaak nga ikit ko. Kat itibalay may kanilakay ko ti pagnanaadanda. Pasaray aga padano daduma. Adda kabsat da iti abroad abaak mutlaeng. Kat iso timang tultulong kadakwada. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Kabagis Maria, agpautang ka man.
Anya ipautang ko ngay, awang kwarta. Amom ana ikatak iti trabaho, dawatan nak iti kwarta. Pangalaak iti kwarta ngay. Sika kidi at pautang. Tanaglako kan sa kano iti pataw. Awanan na. Nagastos ko. Ano mo lang dyan naglakwak ngay? Kano pati tay pato ni Remy, inraman mo kano ngayon lakaw. Ay, awan pa managnag da. Iso adida sasawan ti kasta. Iso nga roti bagbagada. Aha, pagbalinandak pa yun nga tatakaw. Pagananok ngay mga ilako di pato da ngay. Idarom kunto pa ida. Kay nangusaram manan itinaglakwam ngay. Basta, naibusan. Hay, awan pa'y master kan ngamin at trabaho mag. Buwan garon ah. Kasi tayo mata senior citizen. Tawan mga awat kada tayo nga trabaho. Bakbakitan tayo kanong aminan. Tiyam mo na, saan tayo nakabailan ti agtrabaho? Ngam di na lang mo. Napigsa tayo pailaan. Buwang nga ron ah. Pumaraw ako ni Jabalay Darimi kabagis. Anya, abay ngay. Pababasulan na nga ron na naglako iti pato da. Kadyak mainlakaw. Diyan may ladwa patok ti inlakaw. Anya, kahit pa ng marudan ngay. Makipagnaedak met ka na kayo na. Apay, si kalati kabagyan ni Tanya aya. Kanakakman ni Tanya. Isuaram ba nga tulungan nakman ah. Ay, kahit ipakadam ko na ah. Saan asyak ti pangipakadaam? Ta saan kumat abalay di pagnanaedak? Ay na, uray tsak ipakadaan. Kanakakman. Awan sabsabali. Inalak amin na nakagawa kijay balay darimi, Tanya. Pumanawak ijayan. Ni, apa ngay, ante? Tsak magustuhan ti style da. Agpabasol da matitisan ko ngay naramid. Iso ang makipagnaedak matan dito'y balayaw. Day, ikit nakmat, Tanya ah. Saan laan ni Maria ti ikit mo, ti tultulungam, tagpada kami mga ikit mo. Ha? Isungag na eda kundi taoy. Uray agkakwarto kami, kani kabagis kaw. Kat, uwanan anya pa ngay. Basta makitinulong kayong agdalos ito'y balay Ura agdalos ka nagluto kayo lang. Awan problema iti dayta kaanakan. Ay, nakasaramat nga minan di balay ni kabagis medya ilay. Mayat kumay dyan pag naidan mi ka. Baybayaan nyo nga rod, tayo ton umawag na ang kalastor. Ibagak to ti may papan iti data, ante. Naimbag ano saan daman nga agapa? Kanayon damat nga agapa iday. Ay nabakbak katandan, agbalbaliw damat siguron. Kaano la tayo naudi apa nagapa da? Nakarkaron ang agapa da ita. Ta agkabalay dan. Katawan mat nga rod sa bali nga papanan ni Auntie Insa. Saan namat nga kaalaan dagay dya dado mga kakaanakan na. Siyak lang mati makaawat kanya na. Tanya. Ay, no apay mat ngamin nga sanda nga na kaya sa asawa Uni nga ron. Nagpataan dalaki di mo tan abaak. Pulidan sa ngamin ti baak. Tada pa'y ulit ko nga baak iti abroad. Talo da nga baak. Ayo. Ni amang ko lang tinag-asawa ta pinekot kano day dinanang ko. Imbag kay di ata pinekot pa'y day dinanang ko. Tanuhaan kat baka baak kumamat lang. Tapungan kan ulas kaw. Di mo pakibiyangan, Insa. Pagan ano kumamata ulas mo ngay. Adamat intad ni Tanya nga usarat. Kan dagita losyong ko dita, kas kada pulbos kan bangbanglaw. Di mo pakibiyangan dagita, naawatam. Nakaimimot ka. Naglaing ka mat adumawat no kwa. Ay naminsan la di mawataking ka Insa. Iso adi mo sa unti kasta, sika ati imot. Auntie Ensa, Auntie Maria, lukatan nyo dato taday baga. Agwan na! Mabiglaan! Kaya't da kayo kano nga makasarita ni kabagis yu dya abroad, ante. Dito ti cellphone. Ag-video call kayo. Nan, kita ikman. Ay na! Kabagis Astor! Kumusta kan ngay dito abroad? Ay, nasaya at latsa mata ka bagis. Da kayo kan? Kumusta kayo? Ay na, kasti ka ba guys? Agrigrigat latta. Agipawit ka man iti kwartak ka ba guys? Unay kamatan, Maria. Kwarta adagos ti ibagbagamit. Di ka laagbain. Wen,
Agpauitak to iti kwartayo, no awan paggastusa. Anya kumamat ipaggastusam di tangay. Kat pada da kamot abaak. Ay na, ado mo ilata ti paggastusan dito. Awan pa'y nobyam dita ka ba, guys? Ay na, awan iti panunot ko dito sa asawa dita. Aywan, iso nga imawa ka. Tadamag ko nga awang kano trabaho yun sa Pilipinas. Iso akayat kayo tulungan. Ay kat nagsaya ato ngay. Pawitan da kami kada iti kwartami iti binulan. Pagpensyonan na kami ka ba, guys? Wala. Ang sweldo kayo iti binulan. Basta, bantayan nyo ti balay ko iti ilay. Ken, dalusan nyo kanayon, wag? No kasta? Pag naudin na kami, iti balay mau ka ba, guys? Wag! Basta dalusan nyo arin baga. Masyana mo kami kada kayo. Kagpapada tayo mga wan asawa kin anak na. Suada tayo, tagtitinulungan na. Ay na, agyaman kami ka ba, guys? Nasingpit ka unay kada kami. Basta bantayan nyo rin bagay balay ko, ha? Wan ka ba, guys? Adda tayon ito'y balay ni Uncle Astor, Auntie Insa, Auntie Maria. Laglagi pa nyo tibilin ni Uncle kada kayo Tungpalan nyo amin ngayon bilin na Tapno agtultuloy te panagyan nyo ito'y balay na. Wan, tanya, di ka kadi madanagan. Basit mat ito'y balay ni Uncle nga dalusan nyo. Saan kayo nga marigatan ito'y? Siyak ti agdalos iti paraangan. Kasi ka ito'y unag, insya. Anyat dalo sa maparaangan, gay. Katawan mo't paraangan to'y balay da. Kalsada mo, di ta sango balay. Kaya di ka kalsada ti dalusak Tapat mau, linis mau, kunada nga raw. Ay, di nakman sa uran, Maria. Damo pa'y lang aldaw ito'y nga maagapa kayo manan. Saan ka di nga kasta, ante? Agtinunos kayo kadi. Agtinulong kayo, tapnawan lugi. Nangigmaw, Maria. Wan, Sige, isin pa yung arudan dagi jay kagawaan nyo, tag-awid akmatan. Makaam mo kayo ito yan, Wan, kanakan. Kumusta nga tanda Auntie Insa? Ken Auntie Maria ijaili bakay? Mayat siguro, Naimbag no sandang agap apa ijay? Binilin ko isuda, imbagak nga handang agap apa. Sapay awan kadwada ijay. Awan mga nawa kadakwadan wagapa ta. Makamuda matan, bakbakatandan, ngam di dapay laang nga agbaliw. Kanon tong agbalbaliw da ngay? Ento na ornosan dagi jay saksakada. Iso nga makaamuda, nagnisit nga minti patungda nga agpadpada. Tanya ko mamuti pa kay naigan day ta iti saritahan nga. Huston sa madya imbaga ni Tata Dumi ang ijabagatan ide kasar ni Salcido nga inanak na ite kasar. Imbaga na nga. No kano nangisit ti patong ti tao kat narigat kano nga isoro. Anya? Ang daw pa kasta itan. Katuan mat, kas jay dagi jay duwa nga antek nga baak. Maria, bumangon ka di tantay kagpunas iti tawa. Nakadalusa kun iti plureng. Gamsi ka, nakailad ka payla dita. ay na, maul-ulaw nga raw. Iso nga agid idaak. Idi kalman nasakit ti tiyan mo. Ita, maulaw ka manan. Syaklat tanti agdaldalos dito'y balay. Awan pa'y may tultulong mon. Nasakit nga rod matibag pagay. Anyat mabalin ko ngay. Awagam mangki di kabagis ta iji abroad. Apay, anyat ibagam ken ko ana. Agbalita Anya? Bali ka la bali, di ka la agbaen. Kasapulan ta nga raw. Alan awagam mo di kabagis ta. Sige. Mabit lang nga rod tala ti cellphone. Hello, kabagis. Agswildo kami man. Tanay, agsakit mo ni Insa. Awan pagpa-check up na kabagis. Nagsweldo kayo man, iti napanalawas ang kabagay. Dinuminggo man tayo nagsweldo kayo. Agsakit mo nga rod ni Insa kabagis. Maul-ulaw. Ay, ibagam anak kapsot ti matak, agpaiglasak ko nam. Kan awanan. Saanan ang makakita ni Insa? Bulsakan. Ay, anya! Anya bulsak mga ipagbagam, nakapsot ti matanak ko nam Ay na, baybay ang nakadilaan. Dakdakkel ti itid na akwarta. No ipagkakabulsakan. Ay, huwag gaya man niya.
Ingkad ko nga rin ipacheck up ti kapsat ta, Maria. Kuyugam taon. Ta, aki pa itag kwarta nga aramatin niyo. Ay, wan ka ba, guys? Agyaman ak. Ibagam anayunan na ti ipawit na, tanasakit ti sakak ko nam. Ibagam ngagpilpilayak. Ay, wan gayam ka ba, guys? Nayunam to ti ipawit mo, ah? Tanay, natukol ti may sa asaka ni Insya. Anya, apa na tukol? Diyak mo, ah? Sumanursur tumit abak-bakitan. Sobra mat ibagbagam mat Maria. Agtal na kalakadi. Tapno nayunan na ti ipawit na. Ay, ibagam pa'y anasakit ti tiyan ko. Ibagam mamakalawas na nakastoy ti marikriknak. Ay, kan, wan gayam ka ba, guys? Limtag ti libur ni kabagis Insya. Anya, agkakanamutan ti sakit na. Wan ngarod ka ba, guys? Matay samot tan iti babiait. Anya, Di mo masubsobran ti bagbagam mat Maria. Nan, siyak man ti makisarita iti kabsat ta. Anya man tikit kita am di ta kalendaryo Insya. Domingo manin no bigat Maria. Awagan tanto manin di kabagis tayo di abroadan tag swildo tamanain. Saan nga ta makadlaw day jay? Di numinggo tamutan ngagsildaw. Saan? Imbagam mat masakitak. Inton sumarunaw, siyak tumat ti makisarita ken kuana, tasi kamat ti bagak masakit. Anya, mabalin latamit ah. Ibagak tumat nga inutil ka. Ibagak ana stroke ka. Nukas tat ibagam di saan na kun ang makasarita. Kitsan na balin, adak mat makisarita ken kuana kabagis. Sige magamu ka. Ngamnay, aldawan, ing agluton ah. Batang mo ti agluto ita. Aha, masadutak. Nasakit ti sakak. Sikan na. Madyak mo ta? No di mo kaya, di saan magkanya. Apay, saan ka mabisen? Mabisinak ah. Ngam ka naglaang ti lutaw. Agluto ka mati ka nam no kaya mau. Anya? Ante Insa! Ante Maria! Ayan nyo! Ni, apay, napanandangatan. Napnapanan nyo, ante! Mapanakman lang ni Jessie Leda. Ala! Nakaturog kayo, matante! Hoy! Agriyan kayo! Aldawan! Ay na, aldawan ngam nakaturog kayo pa lang. Ay! Medyo nabayag kayon ditoy, ngam awan pa'y matlang tinagap-gapwanan nyo itoy. Hangkay samat nga agdaldalusan. Ay nasakit ti sikat ko kaanakan. Ay, maulawak mo kaanakan. Ay, nagadumot din na marikrik na iti bagik. Jak unay makapag na. Jak pa'y unay makakitan. Nakudrap ti matak. Uray siya nga raod. Ay, nasakit ti sikat ko. Nasakit pa'y ti pusong ko no umisbuak. Nasakit ti barukong ko no agaangasak. Ay nasakit ti dilak no agsauak. Ay, nagsakit ti bagbagik no aggarawak. Ni, anya ngayon dagita nga marikrik na yo, ante? Bakit kami matngaminan kaanakan? Wan, kaya't siguro ti bagimi ti aginana. Sige nga ro, tayo bagak to ka ni Uncle. Anyat ibagam nga ay. Ay, ibagam nga agsaksakit kami anya. Ibagam nga agkakapsot kamain. Ha? Ay, sige nga Rod. Agrubat kayo, tayo agpa-check up, ante. Diyanan, inanala siguro ti kurang kanyak. Ay, uwanta niya. Iyan na namin laang daytoy. Agimbag kami matlaang. Basta awan mang manmandar kada kami. Oy, Maria. Nagikam tay kwarta nga impaw it ni kabagis ta. Ada ijibag ko ujay silay, apay aya. Piyesta ka no inton bigat ija kabangibang nga ilay. Mapanta pa adwan ti kwarta ta. Ha, kasta aya. Sige. Italaang man nga da piyesta ah. Wan, tapa nagpipiesta man ni tabulan, Maria. Inta ba mag-relax ka bages? Wala ka bages. No maabak ta, ayos laan. Tagsuldo ta man no Domingaon. Ay natan niya. Kagap-gapok ije pistahan ije kabangibang nga ili. Nakitak da anti Maria kan anti Insa ijay. Ni, anya tararamidan da ijay? Kanya pa ngay. Makipirpiryada. Anya, kunak manuag sakit da. Oho, anya masakit. Nakasarasarantada.
Sumarampiting da pa ijay. Kaslasan da babakay. Agpapansin da kalagi tilalakay nga ag-inumi jay. Nagpipigsa ti katawa da. Kan nagkikiting da kisi paldada. Mabit lang, tayo pakitak ti video da. Binidjok itang amin itilimid ka. Diyak nagpakpakita ka dakwada. Tetoy, kitam. Ay, uray na ka. Basta ano't kwarta na ka ba, guys? Tutupak, ha? Ay, uray siya ka. Ngam no adag gusto nga ubeng. Ayos lang ta ka ba, guys? Kitam. Naa. Ay, anya nga dato yung araramidin da. Naglukmat na gito yung kabagisan. Masakit da ko na da ngam sumarampit yung damat gayami dya piyestaan. Nagbangsit matan ito yung nagtibalay ni Angkal. Kasla na banglas nga arak. Ha? Ni, dito yung matsalas din nagidaan-daan te. Ante Maria. Apa nga ito ka nga nagida? Asino data ka ida yung alakay? Ay na. Ha? Nay! Ada ka magayam tanya. Nalipatan mi gayam nga inlaktiri daw. Ay, naginom kami ngamin idirabi Ngambasit laang tanya. Asino data kadwa yung alakay, kunak? Ay, kuha. Boyfriend ko o kaanakan. Anya? Ay, ala kayo. Nagisangpat kayo itilakay itibalay ni Angkal. Saan matla siya? Pati ni Insa. Adamo la kay Dana ijay si Laid alakay. Anya? Ay, hello ka ba, guys? Ay, Domingo ita. Mabalinti ag sweldo. Wan ka ba, guys? Awan ngamin paggatang mi iti agas may ka ba, guys? Ala, ako kusin nyo amin na nakawisyaw. Da kayo adwa. Hindi, apay nga ako kusin may ka ba, guys? Sukatan men? Ay, agpawit kaya iti package. Saan? Basta ako kusin yon, tapumanaw kayon di tabalay ko. Anya? Ikan kayo ti 2 oras apawaywayaw. Amang yimpake kadagiti kagawaan nyo, tapumanaw kayon di tabalay ko. Paingay ka ba, guys? Di ka kadimasyan kadagamay akabagis mo. Aglablabas kayon, manangkundaway kayo akakabsat. Di kayo lamasyang kanyak dito abroad. Pagrigrigata ti kwarta di taon, lakaya kaon. Ngam inal daw pa ilang agtratrabaho at dito Amerika, tapno at dala kwarta. Narigat ti trabaho di taon, tapno amuyaw. Agbagbagkatat iti natadagsin di taon. Anusak, tapno at damay pawit ko kada kayo. Ngam kastadar aramin ninyo. Las-las to gandak. Ibagbagayaw masakit kayo. Ngam saan magayam? Isugal nyo ti kwarta may pawit ko. Kalpasan na, nakarugrugit na balay ko. Ken agisangput kayo pa iti lalakay dita. Agiinom kayo di na balay ko. Isa pumayo kayo. Bye! Hinidipnan ka ba, guys? Impulong na talaki din ni Tanya. Ay, sigurado, Isumot lati mabalin nga gipulong ka at awanan sa bali pa'y ka ba, guys? Ala. Tangay awan mat sa bali nga papanan yun. Ito manan balay ati pag nadan nyo, ante. Wan akanakan. Kay pasensyakan Ay, ano sanda kami, kaanakan? Wen, basta agsingsingpat kayo. Tano mapuutak nga aga pa kayo. Kano aginom kayo itay arak. Kan agsugal kayo. Sure, ngam papanawon kayo matan mga ante. Ay, saanon, kaanakan? Agsingsing pertakon. Uray siya kaanakan. Kat ikarek nga makitinulong ak iti trabaho dito balayaw. Ay, uray siya, Tanya. Very good nga rod no kasta mga ante. Pinagnaad mi nga rod manan da anti iti balay mi kanila kay ko manang biyanang. Kat kaasi na di damatan inulit ti naramid da. Saan da pa yan na nagapapa tanalabit, mabain wano mabutang da mapapanaw. Takas ta ngamin ti imbagak kadakwada.
Gamkit di, pamutbutang ko laang dayjay. Tadyak mo't ida kabailan na papanawon latan, tama siya nakadakwa datawan sa bali, apapanhanda. Halakastan, tuy pagayam mo, Tanya. Ay kat, nasaya at ata nagbalbaliw dan, dagita nga ikit mo. Unay lakit dagita nga ikit mon aya, imbes nga agtinuda, tababakit dalaka nga rudan, sa amag tabaliktad mag. Tay kunaday ti Tagalog, tumatandang paurong. Uray ko man no pasot ti panagkabaw dan, tamaawatan day tangem, saan mag takasagsag patdalaang iti kina senior citizen. Agam ala, tinapatag, nagbalbaliw dan adwa. Pagyamanak ting kapanangibinglay iti kapadasam. Buwan na papagayam ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Tanya. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.